Даьла ший духьа, Даьла наькъа тӀа, гӀазота наькъа тӀа ший мел долаш дола хӀама дӀадийкъар хьона цо, йоах, цхьан дийнахьа. Ший тӀаювхаш йола аба дӀаелар хьона цо, йоах, мискача наха. ТӀадувха кхы хӀама доацаш, тӀадувха кхы хӀама доацаш, аравала йиш йоацаш, цу цӀагӀа цхьависар хьона цо, йоах, Абу Бакр. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьанне хабар дихьар Элчано: из Абу Бакр кхо ди, кхо бийса да из ара ца воала. Фу бахьанца аравоалаш вац из? Ший дегӀ дӀахьулде, тӀаювха хӀама йоацаш, ший доалахьа мел долаш дола хӀама Даьла ший духьа сагӀа дӀаденна цӀагӀа воагӀаш ва из, аьнна, Элчага хабар дихьар хьона, йоах, цхьанне. Гаьна да вай. Да дер дукха гаьна. ХӀайхӀата, хӀайхӀата, геттара гаьна да вай. Из де ма йоах вайга тахан Дала. Из веначул тӀехьагӀа Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀаараваьнна, ший истий наӀарга отташ, хьалкхул совъяьнна тӀаювха аба йиш я цига, тӀакхо барзкъа йиш я аьнна, истешка чакхваьлар хьона, йоах, Элча, цу Абу Бакра тӀакхо хӀама лахар духьа. ففتش فلم يجد شيئا زائدا على حوائجهن. ХӀара сесага чакхваьнначул тӀехьагӀа цар хьаштал совнагӀа долаш, совдаьнна долаш, цхьа барзкъа кура дензар хьона цунна, йоах. Иштта хиннай цар таронаш. ليس عندنا شيء تعطيه لأبي بكر، وكذلك فاطمة اغتنمت، فخرج عليه الصلاة والسلام من عندها حزينا، وبقيت فاطمة حزينة لما لم نجد شيئا تعطيه. Ший йоӀ ФатӀимат йолаш вахар хьона, йоах, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀа, ПӀаьдамат, ший доалахьа мел долаш дола хӀама Даьла ший духьа дӀа а денна, ламазе хьаваь йиш йоацаш вагӀаш ва Абу Бакр. Укх цӀагӀа дӀа а хьаяьле, совленна барзкъах хӀама де хьажа хьа, аьнна, ПӀаьдаматага кхайкар из. Цунна дӀадала ший доацача хӀамах гӀайгӀане йолаш ПӀаьдамат тесар хьона, йоах, хьаяла хӀама йоацаш. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, турпал Ӏаьлага маьре йохийтача хана, цунна дӀадихьа долаш дола урду, цхьа кера хьери, ламаз деш дола цӀоки, цхьа гӀай билги, силхьажи, иштта урду лаьрхӀа из хӀама дӀаенна хиннай цо. Абу Бакр цу хана вийлха хиннав хьона из шийна бӀаргадайча. Из маьре йодаш дӀа, зӀамагӀа дӀабаха болаш бола хьаена маьтта портфель. Из бӀаргайча Абу Бакр вийлха хиннав хьона цу хана: يا رسول الله، هذا جهاز فاطمة. Ер да ПӀаьдамата маьтта портфель, ер я укхунна дӀахьожар, аьнна. Абу Бакра из аьннад, цу юкъера из гӀайб. Из дагадеха хьаарадаьннача ПӀаьдамата из: يا رسول الله, со маьре йоагӀаш хьабена гӀайб бар ер. ГӀайба чура йолаш йола хӀама араяьккха, укхунца дӀахьулде ала цунна ший дегӀ, аьнна, из гӀайб хьабелар хьона цо, йоах, цу тӀера кӀадаца дӀахьулде ала цунна. لما خرج النبي عليه الصلاة والسلام حزينا من بيت فاطمة فسقطت وسادة فكلمت جهازه وعباءة كانت نسجتها بنفسها وبعثت بجارية لها. Из Элча дӀавахачул тӀехьагӀа ший жарият, ший гӀулакх деш йола кхалсаг дӀа а яхийта, ПӀаьдамата из Абу Бакрага дӀале ер, аьнна, из гӀайб тӀайоагӀаш лоаттача рикъ из цунна, из дӀаелар хьона, йоах. فوالله لأبي بكر قد علمنا ما فعلت في حق أبينا ولم يكن عندنا شيء سوى هذه الوسادة. ДӀа а яхе, цу Абу Бакра из масса болча наха харц ваьча хана, эггара хьалха ший да бакъваь, цу ший даьца лаьца гӀулакх, Элчан дезал бовзаш ба алалахь, е мара хьа дегӀ дӀахьулде хьона дӀаела хӀама ма яц, аьле, бехказа ялалахь, аьнна, из гӀайб лоаттача ийца яхийтар хьона из цо, йоах, Абу Бакр волча. فلما وصلت الجارية إلى الباب نادت فقالت, яха-яха Абу Бакра чукхайкар из кхалсаг: السلام عليك يا أبا بكر، يا صاحب الصدق, хӀай бакълен да, إن سيدتي فاطمة بنت النبي عليه الصلاة والسلام تقرأك السلام وتقول لك كذا. Даьла Элчан йоӀ ПӀаьдамата хьога салам-моаршал кхайкаде аьннад сога, дӀахо укхо хьадеш долаш дола къамаьл, е мара хьона дӀадала хӀама долаш яцар, аьнна, е ший маьре йоагӀаш портфела бена болаш бола гӀайб лоаттачара яхьаш, хьа дегӀ дӀахьулде укхунца, аьнна, яйтай со цо, аьнна, аьлар цо. Абу Бакр сихонца Ӏойоалаяь, ший корта Ӏочубаьккха цу чу. ДӀаводача хана, хьажал, мел чӀоагӀа Элча везар хиннад цунна. Наькъа ше дӀа-хьа водача хана, из дӀа-хьа еллалуш, дегӀ чура дегӀ бӀаргагургдоацаш, чура дегӀ бӀаргагургдоацаш, да хурмай гаьна хьа а даьха, дагӀаш дола къасталаш царна чопилгаш а даь шийна, хьатӀа Элча волча вахар хьона из, йоах. Кхо ди, кхо бийса хиннад цунна Элча бӀарга ца гуш. Кхы хӀаманца бала хиннабац цунна. Даьла раьза хилва ПӀаьдамата яха дац цо, баркал хилда хьона яха дац цо. Из Элча везар шовкъ дӀааравала йиш йолча наха ший юхе вагӀар, сов сихвенна Элча волча хьадир хьона из. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элча волча хьавоагӀаш ва Абу Бакри, лакха волча Дала сигала Ӏодоссадаь Жабраил-малайки. Элчано Жабраил-малайкага хаьттар хьона: يا جبريل، إني قبل هذه الحالة ما رأيتك قط بهذه الصورة. ХӀай Жабраил, лакха волча Дала хьо Ӏа мел доссадеча хана, хьо сона духьал мел доагӀача хана, укх сурте долаш хьо бӀарга мишта дайнад сона? Тиша тӀаювхаш лоаттачар йолаш, гӀайба лоаттачар йолаш, чудехка къасталаш цар дӀахьулдаь долаш, хьо бӀарга мишта дайнад сона, аьнна, хаьттар Элчано Жабраил-малайкага. يا رسول الله، أنت تراني، ولم يبق من ملكوت السماوات إلا من تزين بهذه الصورة حبا في أبي بكر وموافقة له. ХӀай Даьла элча, Жабраил малайкас, тахан со мара хьона бӀаргагуш дац, воагӀа хьо укх хьалаца. Лакха волча Дала сигаленашка мел кхелла долаш дола малайк, укх хьала тӀа барзкъа тӀадийха, Абу Бакр везар бахьанца, цун тоам бар бахьанца, из хьона иштта духьал воагӀаш хилар бахьанца, укх барзкъа, укх тишача барзкъаца духьал сигаленашка мел дола малайк, аьнна, яхар цо цига. يا رسول الله، إن الله يقرئك السلام. Лакха волча Дала хьога салам-моаршал кхайкаде йоах сога, хӀай Мухьаммад. Лакха волча Дала йоах хьога: قل لأبي بكر هل هو راض عني كما أنا راض عنه. Цу Абу Бакрага: со хьона раьза ва хьона, хӀай Абу Бакр. Со хьона раьза волча беса, хьо сона раьза вий, аьле, Абу Бакрага хатта йоах хьога лакха волча Дала, хӀай Мухьаммад. Элчано воагӀаш Абу Бакр бӀаргавайча, мара велла. Элчано хаьттар цунга, йоах: يا أبو بكر, велха вехаш Абу Бакр, وبكى أبو بكر. Лакха волча Дала йоах хьога, ше хьона раьза ва йоах хьога, хьо шийна раьза ва йоах Дала. إلهي, хӀай везан Даьла, أنا عنك راض وأنت راض عني ثلاث مرات. ХӀай везан Даьла, со раьза ма ва хьона, сона раьза хила, везан Даьла, яхаш, вехь велха вехаш, мухь бетта ваьлар хьона Абу Бакр, йоах жайно. Тахан элча везарца.